Ergastulu chin d'un'annu de isulamentu a de die. Sa Corte de Assise de Casteddu at detzisu sa pena pro Igor Sollai, barantatres annos, in carcere chin s'acusa de omicìdiu volontàriu agravadu e de aer iscubadu su carasu de sa muzere, Francesca Deidda, barantaduos annos. Sa fèmina mancabat dae Santu Sparau dae su deche de maju de s'annu passadu e l'an acatada morta su decheoto de trìbulas in intre una bùssia in su sartu intre Sinnia e Santu 'Idu. Sos zuzes an cunfirmadu totu sas agravantes, francu cussa pro resones de pacu contu. Sollai fit presente a sa letura de sa sentèntzia, s'òmine chi pro unos cantos meses at nau chi sa muzere si che fit andada de propòsitu, biende sas provas acatadas de sos inquirentes aiat detzisu de cufessare su delitu, ma no at mai iscopiadu o acubadu s'arma, unu marteddu de mastru 'e muru e su cellulare de sa muzere. Mancat pacu a s'acabu de su dibatimentu pro sa violèntzia sessuale in Porto Cervo chi biet imputadu su fizu de Beppe Grillo e àteros tres cumpanzos genovesos. Como tocat a sas difesas, depent cumbìnchere su cullègiu giudicante chi sos assistios issoro sunt innossentes. Su PM at pedidu noe annos pro totus, unu fatu capitadu ses annos faghet chi a pustis de belle tres annos de udièntzias at a connòschere sa prima beridade giuditziària. Fintzas a oje su protzessu l'ant fatu a janna tancada e petzi in sas ùrtimas udièntzias si sunt pòtios ascurtare sos abocados e sas testimoniàntzias. Su PM Capasso at postu in craru sas atziones de sos bator amicos genovesos, sutalineadas fintzas dae sas partes civiles. E s'abocada Giulia Bongiorno at denuntziadu su fatu ligande·lu a totu sas violèntzias de gènere e a su limbazu maschilista istantiu chi galu poderat. Ma bi sunt peri sos protagonistas, bator pitzinnos e duas vìtimas chi cando est capitadu su fatu fin in pessu maggiorennes e como sun òmines e fèminas laureadas, intrados a su mundu de su traballu, sinzados dae unu fatu chi non si ch'an a ismenticare mai. Como tando tocat a sas difesas chi in una chida an a dèpere afinare sas istrategias issoro. In Decimo sa formatzione militare de sos pilotas nobos italianos e internatzionales chi oje an picadu su breveto in sa Flight Training School. Frutu de su traballu cumpartiu intre Aeronàutica Militare e Grupu Leonardo, s'IFTS de Decimo oramai est reconnota comente unu polo mondiale in sa formatzione aeronàutica. A sa cerimònia ant picadu parte su presidente de sa Repùblica, Sergio Mattarella, e su ministru de sa Difesa, Guido Crosetto, chi ant sutalineadu s'importàntzia de su resurtadu de custos zòvanos pilotas. Mattarella at faeddadu de su ruolu de sas Fortzas Armadas in sa difesa de sos valores costitutzionales, mentras Crosetto de s'importàntzia de sa cooperatzione intre istitutziones e indùstria pro afortiare su sistema difensivu de s'Itàlia. Presentes sas autoridades civiles, militares e religiosas a cunfirma chi Decimo est istratègicu pro sa formatzione militare e sa cooperatzione internatzionale in su setore aerospatziale. Sas rinnovàbiles sichin a èssere unu tema importante in Sardigna e sa detzisione de su Ministeru de sa Difesa de pònnere a bandu trintasete ètaros de su Cucuru de Sant'Innassiu in Sant'Elia pro fàghere unu parcu fotovoltàicu arriscat de diventare unu casu polìticu. L'an iscopertu pro casu chi cuss'àrea demaniale casteddaja fit intre cussas candidadas a ospitare s'impiantu. Sas istitutziones an rispostu deretu. Pro sa presidente Alessandra Todde cussu de su Ministeru est un'atu chi non cussiderat in nudda sos diritos de sa Sardigna, annùntziat chi s'an a opònnere. Est intervènniu fintzas su presidente de su Cussìgiu regionale Piero Comandini, chi at iscritu a su ministru Crosetto pro pedire su rispetu de sos acordos sutascritos in su duamizaeoto chi previdin chi sas ex àreas de sa difesa torren a sa Regione. Pro Comandini sos ufìssios de sa difesa si sunt faddios, ma a pustis de sos decretos de su Ministeru de s'Ambiente chi ant postu a banda sa leze regionale Àreas Idòneas, galu in vigèntzia mancari siat impugnada, custu fatu nou arriscat de torrare a pesare cuntierra chin su guvernu. Su presidente de su Cussizu regionale però paret animosu chi s'acatet sa manera de rispetare ambas istitutziones. Cando mancan sete dies a s'insediamentu de su Cussizu Comunale nobu de Nùgoro, convocadu pro lunis sete de trìbulas, su sìndicu Emiliano Fenu at postu sa cunditzione chi pro cussa die sa Giunta Comunale depet èssere pronta e cumpleta. Una faina chi rechedet sa responsabilidade de sos sete grupos polìticos de magioràntzia e totu s'arte diplomàtica de Fenu pro cumprèndere su chi cherent sos partidos e chircare de los acuntentare totus. Unos cantos aspetos, a pustis de su 'e duos addòbios de magioràntzia fatu eris, sunt zai definitivos. Sas sete dèlegas las an zai atribuias. De custas, cussa a sa cultura at a andare a su PD, chi, cunsideradu su resurtadu eletorale, at a espressare fintzas su presidente de su Cussizu e su vice-sìndicu. Su sìndicu Fenu cunfirmat a Telesardegna sa volontade de si mantènnere sa dèlega a su bilànciu, mentres sunt galu pessende comente assignare unas cantas cumpetèntzias ispecìficas. Galu no essin a campu nùmenes de assessores, chi podet dare puru non sian intre sos cussizeris comunales eletos. Fenu però est animosu pro sas tratativas chin sos partidos e decrarat chi cheret sa partecipatzione de totus pro sa formatzione de sa Giunta, lassende pròpiu a sos partidos s'ùrtima paràgula. In s'ìnteri s'opositzione est cumintzende a ammaniare s'istrategia polìtica. Erisero su movimentu Siamo Nuoro at fatu su primu addòbiu a pustis de sas eletziones. In unu comunicadu crìticat sa magioràntzia acusandala de èssere tropu addasiada e autoreferentziale. Imbetzes de pessare a sos problemas beros de sa tzitade, iscriven in sa nota, su campu largu est impinnadu a si partire poltronas e podere. Sas eletziones che sunt acabadas de una paja de chidas e galu s'amministratzione nova est a picare forma.